Anya laki din! Nay, kasla ni sungak matiagpukpukaw iti saan unay nga dayo anak ko. Unang pa'y sunga. Tawanan pa'y nasunga. Oras hindi pa naturog. Kamadakit din nagpupukaw. No, sino ti lumaban rumar? Ala, Salbag kayo amay. ay, No siya. Awan ka po dang kaunak. Mariosep. Net, ipigpig sana ti pukaw na natin. Ay, ti awanan pain at talaga dayja sungak. Kanayon latta nakasta ti aramid na. Unang runanang, ilagbain. Nakaw. Tunggal mabartag. At datang agpukpukaw. Pimala. Unamlano ka ba alam na amin at at tao? Nakalaslas tugkat supot man. Day tangarod ka. Lastog na amin alastog. Ngam supot mo ti awanan pain. Inton kwan, ibagak lang arog kang kwan Ha? Paminsan pa ya talaga nanang. Ibagak ko nagtumay. Abay ti ko nanang, kat mabuti nga. Oho! Anya laki din da sungak aso po. Anya matan ni sungak. Nalabas matan day nga aramid na. Napalalwan naman tinagbarta kiti rabi. Iso day jay, nagpukapukkaw manin. Di nga tamabain itikas nga aramid na. Ado matan atat tao tinang bagbagakan kwa na. Ngam awan latamot ti pagbaliwan na. Agbaliw ay ang amin digas dyan style ti tao. Kat saan? Ay una yan. Jak nakaturturog idirabi Gapo iti panagpukpukaw na. Oras siya nga ron bakit? Naimbag kumamat ano apagbiit laeng. Ngam saan mo tanagbayag nga agpukpukaw di taigid ti kalsada. Anya lakit din. Bayam, kasyak tuman timang bagbagakin ko na. Barang nga dadenggan na. Wan man lakay, sana bali ta agkumpari kayo. Saan mo't siguro agumurakan ka no bagbagaam. Pagsayaatan naman. Itata nakariingkan. Rumwar ka. Taing ka manin agpuk kapukaw di ta kalsada. Na yan. Bigbigat pa lang bakay. Ako ka man ay nyalaki. Asino kumatisaan ang makaungot iti kasta nga aramid mo? Salbag kide. Anya? Kunamlano naturad ka. Saka laging tuturad mo't no nakainom ka. Aging tuturod man nga ibagbagam. Naturod ang mga talaga. Unay. Apa? Anya? Or-orayek arumar na kiti naglalastog akaroba idirabe ay. Awan damay. Nagtakro na kidi Ni, tasikapay lang ti adaganas ng agsaw iti kasta. Kaya puno mo ti bagbagak. No naturod ako makas kanya idirabe ay. Akarkarita kida. Di rimord ako nga. Ay, tsak amukan ka sungak. Day tala kinalaslastog mo na mabartag ka tinagado. Yama mo. Ikalaagbain ka dagiti tao. Anya? Sigamat pare. Apay asino launa ti karkaritom hindi na minsan arabi. Ha? Pukaw ka matapukaw. Rabi pa pan naturog mo. Asino pa'y kumangay? No, sana dagiti karo ba? Naglalastog paray. Salbagda kay di amin ao. Anya? Mawamatirum oray may isang. Takro da mga gayam. Ha? Sika talaga pare. Saan ka kumamata kastaan? Inton kwan, tinutupan da ka. Awan mo na. Tutupang ngay bagbagam magparean taon o. Awan din na to rin amang labang kanyak. Lastog na lang. At aga daw. Mabutang na mo. Ti bagay ka maskula daw. Masa, pailang pinarwar ng dakilain. Masal ko naman. Anya? Kaya't mo asawan pare? Dahil taki na maskulado ti bagim ti karkarit kan ipampanakkel mo? Ay, siyempre. Ati, iyak. Iso dagiti lastog akaraw paparay. Lastog da lang ti adaw. Kinapod no na. Mabutang da kanyak. Bakla damin na. Ayan niya laki ti. Kungkulada. Nasaya at tanagranata si ka sungak. Ha? Sungak ang mamartag. Ninahan naman. Pudnomot. Ngamday. Pangaasim man ta saan mo nga ulitan ti inaramid mo di na minsan arabi ay. Ha? Adaw ti kaaruba nga apiktado gapo iti panagpukpukaw mo.
Imbes nga oras ti na nangam si Kamot. Ada ka dita igid ti kalsada nga agpukpukaw. Kayat ko nga ron, nana. Apay nga minaya. Aniya? Karkarita ka talaga na kitilastog akaruba, nana. Lastog akaruba kunkunam. Kat sikan sa laang matilastog dito ayan tayaw. Ni nana may. Sana nga agkarayt no saan daan naglalastog. Anyala. Unay mo dato yung nga nanan. Ayak. Abay siya nga. Talaga nga awanan tinabat-bati abain mo? Anya ka di maninday ta klase ti saludsod. Ay, bakit? Bigbiga man unay. Di pa'y nakakapiti tao, kin nakamulumog. Da ka man sumanaaw. Aniya? Bain nga ibagbagam ka mo titagas nga raramid. Agasam man, idinaminsan nga aldaw, ni Parim Anton ti may diti balay. Binagbagaan na ka. Sa idikalman manan, ni Antimona manan, tinakisaritakan ka. Kanya kumangay. Man ano ngay, bakit? Ay na, talagang awan, tinabat-bati abain mo, salbag ka. Nagado ka nga. Bagbaga ngay, bagbaga. Una ba? Ibagam kadakwada, tadagiti lastog akaruba, ti mapanda bagbagaan. Saan ka asyak? Ay, Jack, amukan ka. No, pare ko dati pa nagpukpukaw tunggal maparte ka. Ay, kaya isuda ati umakari ti pagtaangan. Unay mo, nagsimpal astat, unay. Mapandalatan ni Jibakir, ano siya, kung ululimag kajay. Mayag din na ulimag, salbag. Kinapudno na kumare. Siya kun talaga nga asawa na ti mababain kadagiti amin akaruba tayo. Ay, kat uray asino kat agbain iti kasta nga aramid ti asawa. Anya lakit din. Kanaon kumot abagbagaan, ngamawan lata. Lastog na lata tinagado. Ay, una yun ti asawam, kumare. Konsumisyon talaga. Nakunamo na kumare. Agasam man, binagbagaan pa nila kay mo, ni Auntie Mona. Kansyak nga asawa na, ngamawan lata. Jack mo, no adda pa'y nga tanamnaman ang agbalbaliw. Adalat tanamnama, kumare. Basta bagbaga amlat ta. Saan ka amapukpukawan itinamnama? Addan tulat ta. Ay, makauma matan kumare. Nauma ako na itikas di nga aramid na. Makainom labasit. At datan ngagpukpukaw. Ako namlano kabailan na aming titatao dito lugar tayo. Ado nga rudan ti mangmangag nga agrek-reklamo kontra kankwa na, mare. Nang ro na dagiti mabambannog nga aggapoy ti trabaho ang makainanamot ko ma. Awanan kumare. Isunsa talaga ti kababalin kan katatao na. Nasabat ko, hindi na minsan nga aldaw dayja asyungak. Binagbagaak ngam awan lata. Baribar ti panagsungsungbat na ti awanan pain a lalaki. Talagang awan ti dinggin na asao. No asino man tinatulad di ta lumaba kanya. Rumar kayaw, tagarambol tayaw. Aniya? Ano po? Speaking kini Syungak, ang damanin di tang agpukpuk Ay! ko na lang. Alas 11 tirabiin eh. Aniya laki din aya dayja a lalaki. Nakasla taram di pagi. Nay, may katoy. Inton kwan, tutupanda tapag nakman na lagaraw. Rumor na kita nalastaw. Urayan kayo dito yung kalasada. Urayado kayo. May saklain. Nana. Kayo, hindi Kaputan maskularo bagay, kaputan yaw. Ala. Ay, so ako limong kailatan. So, pag kayo amin doon, magkalatanggi pagbagiyaw. Anyat ko na, nana. Kaputan kayo. Kabutang tayo kano ti maskulado abagina. Iso matipukpukaw na. Paiman, tasyak man ti mapan ijang balay dahin ton pikat. Ha? Wala na. Mapana ka talaga. Takitag man ti laban ti bagbagana maskulado. Ay! Oho! Jaklapat tiyan! Ne, mapanak pala ko may balayo. Nga madda ka madgayam dito eh. Si Kasyo nga. Ha? Nabarte ka pala eh? Ha?
Apay, adda ka din napadangay bagam kanyak si ka bakla. Anya? Adda nga ro di gatang ko iti arak. Apay, anya pare ko mo yan, hoy. Apay sika, naglastog ka. Kasta una lastog mo kat supot ka man. Anya. Lastog mo amin na lastog. Ngam saan ka mat anak ugit. Gabuta mabuteng ka. Ha? Kunamsa na jak mo. Oho, salbag ka kini. Hoy, mabaling ka din nga talna ka. Kita ang mataglawlaw, Adata dito tirsina nga mong kasakin, hindi bagbakam na ganong tao niyo. Apay, mabayin ka ama amuan da supot ka. Ita ulitin na, ital na, Ay, ibagbagak ka na kayo karuba. Unay mo Naglastog ni Syungak ngam supot man. Hoy, una yan. Ay nati bagbagam amaskulado abagim. Nga ibagbagam pa akabutan kita tao. Iso nga awan timayat alumaban ken ka, Syungak. Maskulado nga ibagbagam. Kasan ka mat anak ugit. Anya laki din ko nakmanen. Supot. Tawanan ba'y nagaray? Agyaman, ta bakla. Tano saan ang mga ano pinasubsobak? Tawanan ba'y? Oh, apay anagawid ka kasta. Anya ayamanan ti basol da baklakan ka ta pagpupungto tamanan. Ay, inton kwan iramida kita apan. Tay pakat ko iya kalsada. Tapno malay ti apan ko kita mantilaing na. Anya? Nagadumat nga imbagamon. Salsalud-sudak no apay ngam saan mamat nga ibaga. Ikakman iti pagnakman na rin bakla. Sa ngagpampanunot. Nagsakit tinakam ko kong na. Oh. Ha? No kasapulan nga pakatak iti apan. Tapno maagasan ti sakit tinakam kaw. Aramidap ko nagtumay. Nyalaki ideng. Nagado nga imbagam kunakmanan. Ngam ala, aramidam man wag paiso ka. Salbag ka kay nga asawa. Ikawin na! Ay, jak man amo kumari. No anya launay ti pagpungpungtutan na kinibakla. Makakatawa man, kumare. Ni, taapay kumari. Amom ka din, no anya't makagapo? Kat numapan ko man ni bakla ijay balayo iti kalman. Mapan na kumakanubagaan nila kay mo. Gapo iti panagpukpukaw naman ng idi na minsan arabi eh. Ngam nakita namat ijay tersena ni Bakit Magda. Iso abi nagbagaan na ijayon. Anya? Imbaga na kano anaglastog ni Syunga. Karitin na amin, dagiti karitin na. Ngam supot mo't, saan anakugit? Anya? Imbaga na dayta? Wen kumare, naibaga na iti kaadwan ti tattao. Iso akas taunay apungtot nila kay mo kankwana. Ay, kamaudyanan na. Naibagamot lang ni bakla. Barang man isukit di ti pagbalbaliwan na. Anya lakit din. Kunaklakit di ano, makaungat ka matkin ni bakla. Ay, saan kumare? Anya, aga po ang makaungatak kat pudnaw mat asupot. Ano saklang ti awanan bain. Salbag. Amo ko na pay akas taunay aguram kinibakla si Kasyo nga. Napangkamanan nakichismisay, may sakamay. Alaman, ita nga dagkasar dito'y barangay tayo. Ado arak ijay. Ingka manin uminom. Agbarta ka iti kas taunay. Kalpasan na, mapan ka manin agpukka-pukkaw ijay kalsada. Ay, yak kaya rin to uminaw. Iti ka ano man, pulos, jakon raman ti anak ko naktumay. Oho! Kunam lang, dayta, gaputan na amuanan dagiti tattao, tinabayag a sekretom. Anya? Ngampod no, matimbagan ni baklakan ka, sana ya. Ibagam akabutang daka dagiti tattao, gaput na nagdakkel ti bagim, maskulado. Ngam kinapod no na, supot ka man. Ay, exert din ka man, unay mo da. Sopo mo ti magbakam mo. Ni, kita hamkat makaungot ka pa'y. Nung awanti na siya ngay, bagam maguli magkalatan. Nung saan ning kaglaba? Ano ti mo rin? Saan ka day ta? Lumanabig ka rita? Supot-supot nga unay mo dati. Nasusar mo ba? Ti ko namkit de, matmatay ka, itibain ka po iti pan nakabuking mo, salbag ka. Naglastog ka,
Nga mabutang kamot nga ron nagpakugit. Isuasupot ka. Ay, si kalaang tilastog asupot. Anusan kalaang kunak manan ne. Ananusan ang kaya mumuso sa ramay. Una ba? Nay, kasla makapaikawa ita. Ha? Api ang makapaikawa, nana. Itaman pa'y nga awan ni Sungak ang naiwara dito, gapo iti bartak na. Ay na, namimpinsanin ang nagbalbaliw, nana. Ha? Agyaman nakit di akin ni bakla. Gapukan ko na kat saanin nga agbarbartak nila kay ko. Kan kang runaan na, saanin nga agpukapukaw di ta kalsada no kasi asumro ti bagtit na. Aniya, ay kasta ka day. Uray anyat aramidak apamagbagakan ko na. Pulos nga awan ipangag na. Tagayam, nila ang bakla ti makapagbaliw kan ko na. Aniya kayat mo asawag. Nang rugay ti imbaga ni bakla ang naglastog ng supot mat. Ay na! Kasta unay ababay nan arumwar. Iso nga adalatan ijibalay minana. Ay oo na yan. Iso lagayam da ita ti makapagbaliw kan kuana. Wan na. Ti kinasupot na matgayam ti mangikat iti kinaarang na. Anya lakit din. Amom Sungak. Adon ti tattao a mas daaw, kan maikawa da, atong galadapas kan kat awan kan nga agkaiwara. Anya? Imbagak adi, nga iso asaan kan arumrumwar, amapan uminom, kan agpukaw, kan agkaret, di takalsada. Gapo iti na ibaga ni baklakan ka. Okay, sti sa bamoy, di pa. Katpudnomot, saan aya? Anya ka mo tinamin. Awan pa'y mo ti panangisaki mo kanya nga asawa. Ni, anya nga awan nga ibagbagam. Kat namin matan a binagbagaan ka, ngam pulos nga awan ti dinangag mo, salbag ka. Iso a pagyamanak unay ni bakla. Gapoy ti naibaganakan ka, nagkaro ti lastog bungom supot ka mat, nagbalbaliw kan. Sang kadaguli mo data supot, usarin mo una yan. Tangiwa mo. Ay na, saan pa naladaw ti amin Sungak? Mabalin mo pa iti mapan agpakugit. Iti kasta, marunaw manan ti bain mo kat agsubli ka manan iti kinaarang mo. Salbag, anya laki din. Nakulbutay, nasakit. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Mga anay, bakay? Ala, umuna kayon amangan lakay. Ayabam ti anak ta. Ha? Apay, saan ka kanipay amangan? Sa anak pa'y amabisin, mangan kayo latan. Anya? Age di takman pa'y iti video nga i-post ko. Ado ti video idinaminsan nga aldaw ang nag-record kami iti anya lakit din ken gasat iti biyag. Agidit kanto ka, ti kalpasan ti panangan tayo. Nagluto akpay mo't iti paborito yung asidaan iti anak ka. Kasta ka di, malangarod, ayabamon ti anak na, mangan tayo nga rudan. Nala, umuna ka ng di kusina bakay. May sagana kong di makan. Dayjay mo't ako marik abakla. Kanayon nga ag-send iti stars tunggal adda i-post ko a video iti panagdrama mi. Kit maayatan mo't amang buya ka dagiti content mo, bakit? Eso ka na yung agsin iti stars. Ay, ado dagiti maayayatan amang buybuya iti content ko. Ngam addalat tamat ti mabisbuisit. Anya? Asino ko mati mabuhisay? Kat amin mo't amakit kita nga kumkomment iti busmaw. Kat nagmamayat mo't ti comment da. Adda di ta kaaruba ti mabisbisit kanyak gapo iti content ko lakay. Anya? Jak manam mo. Awan mo ti dakas nga aramidag kan kwa na.
Nga mabisboy si tunggal agpusa. Sino ay dayta? Ni Gurya Agasa man, tamapan na pa'y ibagbaga kadagiti kaaruba feeling vlogger kano. An-anwak nga taya. Agpupusak laang matiti content ko. Di ka latta baybayan. Bayam latta ka di asumana Mauman tulatta. Sa bagay matkit di Awan ti mapasama ano bang pansina kami ti oras lagi ti tattao kan banag nga awan magkaskan na baka ang lalaki din. Ay na, nasaya at nagranata, kumare. Kumusta nga Madam Vlogger? Si kakit di mo't, vlogger nga ibagbagam mo't. Ngam in fairness, makaparayaw mo nagiti content mo. Makakatawak na tanong ka si Jay amalidlidaya. Nya, Katuan, tunggal malagip ko ti amin, anagkadkadoan mi iti kayan ayat ko aso makabilang bahay. Ay na, agluluwa ak mat kumare. Ngam na mabuyak nagiti content mo. Makakatawa ak man. nasaya at no kasta, kumare. Iso nga itultuloy mo ti agarami diti content mo, ha? Uwan, kumare, iso ka pa iti sagbibinting amo urno. Ha? Naimbag lang adda igatang iti kape. Katuan mo da. Rumbang lang proud ka, karagidar aramidam. Kadagiti sursurat mo kan iti voicing mo. Katuan, mare, uray sa anak analaing nga agdrama, ay kat i-post ko latamot For content purposes ako na tidaduma. Anya lakit din. Oo na yan. Makauma akit kitaan. Big-bigat paila nga agdaydaya modom kasi kagurya. Kasano mo nga minana. Kada scroll ko iti Facebook, dagiti awan share bina content ni Marta ti lumablabas. Anya? Makauma abuy-buyaan. Sika akit dimat gurya. No siya ka magbuybuya ka nagiti content ni Marta kat marayray awak magkait. Kani siyempre, proud mo ta ni Marta amang i-post ka nagiti sursuratan na talagbanugan na may. Anya ngay kumati makaparayaw iti content na. Nagboring nga content. Awan lakit drama. No saan nga niya laki din gasat iti biyag makauma kunaktumod. Ay unay kan gurya. No kunam amauma ka kan maboring ka abuyaan dagiti content na. Apay maminano lang ay ati magi-block. Sika talaga. Ay, black kunto talaga nana. Maumuma ako na talaga mangbuybuya iti content na pasigmot a nonsense. Anya, ayapaw, ti kudam kitday, umapal ka laang kenkwana. Anya nga umapal mo't kay bagpagayo nana. Iti kinaado ti vloggers ang mabalin ko nga apalan ni Marta pala ang mat nagbibisin nga agbalin na vlogger. Kunam lano nagmamayat ti content na kat saan mat. Anya laki din. Sika talaga gorya. Awan mo ti dakas, ti panagkon-content ni Marta. Ngam no apay nga adu ti may bagbagang kontra ken kuana. Nagalas nga raw dagiti kon content na. Nonsense man no para kanya. Oo. Iti kinado, ti mga appreciate iti content na. Sika laeng ti mang babas ken kuana tapna mom. Anya? Ti kunam kiddi, umapal ka laeng ken kuana. So nga instead of bashing, ag-content ka kiddi. Tapno adaman, ti pakakumikumam. San ka tatay tala, mangdadadaw li ti padamatao dar aramidam. Hoy, for your information, sa anak nga agbibisin iti dolyare sa niya, akas kan kwa na. What? Ado ti mabalin nga pagtaudan ti kwarta. Iso sa anak nga agbibisin nga agbalin a content creator kuno. Asaan mat nga ron asikat, salbag. Ibagam ti ibagam, basta siyak, suportado akin ni Marta. Maray-ray awak ka dagiti drama a content na. Awan bibiyang ko na nyaman dagiti maibagbagam. Ay na, nakaragragsakak ang talaga lakay. Ha? Tapay.
Kitaon da ito maalak matlaangan ti damo asweldo iti Facebook. Apo Kat manuay tinaurnong mo a dollars. Bakit? Manipod nang rugi ak nagaramit iti content ko aging gaita. At damat ng $306 ang naurnong ko. Nagsayatan nga. Naisenden iti PayPal account ko lakay. Iso nga i-transfer ko matan iti Metrobank account ko. Ay na, nakaragrag sakak man. Nagbunga matlaangan dagiti bannog ko. Ala, bakit? I-transfer mo nga raw dahil. Mapan mo to matin i-withdraw. Mangtid kamot iti balato. Ay katun alakay, day talaga yan. Oh, si kamad gang Korea. Nagsapa ka ngayon may dito balay. Wan kumare, imayak tadala kumakait ko sa ludsudan kan ka. Anya day ta? Apay, pudno ka di tinakita nga impost ni Marta iti Facebook? Impost? Anya ayat impost na. Impost na mat nga agsweldo ka nun iti Facebook. Kapod naman. Abay, umapal ka, kumare. Ay, kat na umapal ka, rugyang matanda karami dito content mo. Ha? Imbes sa mapan ka makichismismis, di tagaruba, agaraming kalaangan ni content mo. Iti kasta, umaduti views kan followers mo. Tapno damot masweldo $1 iti pinulan. Awan maawan ken kanu padasem kumare. Mayat ket ding ag-vlog ka Tamas at aduti oras nga awan aramidam. Anya laki din. Anya ko nam Korea. Ag-vlog ka mo time. Wan man? Abay, ti panagkunam ko dyak amaw. Oho! Anya? No kabailan ti daduma. Ay kat, kabailak mo't Nya laki din. Tila makabla-vlog mo ito. No ti panagkuna ni Marta. Kat isulang ti ada kabailan nang ag-aramid iti content na. Oho! Kabailak mo't Ala kay aramidam, ano aramidam? Sa nga ibagbagalaan, Korea. Nagkado ka nga. Aramid ka talaga Adamot cellphone ko. No, ada talent ni Marta. Ay kat, adamot talent ko ade. Apay, just. Ha? Mala, mangal daw tan lakay. Napicturak mo tan timakan. Kalpasan ti pananganta, agedi takman mo't iti bidyok itay. Isupay nga ipos ko inton madamdama. Danmarks Lights and Sounds. Kadagiti agkasapulan iti Lights and Sounds kas kuma iti maangay akalaysa anibersaryo panagkasangay ken iti anyaman nga okasyon awagan nyo lang ni Mr. Dante Martinez iti numero 0956-045-3280 wenno iti Facebook ken Messenger na Dante Martinez. Danmarks Lights and Sounds. Kita ang kadita impos ni Korea video na iti Facebook. Nan, kita ikman. Hi guys! Siyak ni Goria! Mangrugi itakat ag-vlog akmatan. Sapay la kumata suportaran dak Sapay kumata saan kayo Ay, apaw. Una yan na yan ni Korea. Agrarama na talaga. Gapulang tanakita na timpos ni Marta, idi na minsan nga aldaw ang nagsweldo iti Facebook. Nawis mo tandidang. Ay, mayama. Nasaysayatan day taga-arabiden na. Gamti inaldaw, mapan makichismes iti karuba. Sa bagay mo't kiti Iso nga agreak kapiman iti post na. Tapno ada ma-encourage nga agaramid iti content na. Anya lakit day. Kumare, nakitak man ti impos ni Kumari Goria iti Facebook. Ha? Tiga di video na nga ag-vlog ka numatan? Naimbag man, tanapanunot na ti ag-vlog. Ay na kumare. Now, histerik na nagapoy tinakita na nga impos mo nga earnings mo iti Facebook. Ha? Kasta ka di? Wan kumare.
Gaputa nakita na timpos mo nga damot in sweldom iti Facebook. Agvlog ka no matan na dya Goria. Nasayaat ka din o kasta. Isutimbagan ko ano, mare. Imbes na mapan makichismis iti karuba iti naldaw, agaramid latan iti content na. Ay, wala. Awan mat maawan kan kuana no padasan na. Wen man, bareng ano itultulo nila ta? Saan amaw upay? Anya? Negorya? Ag-vlog mo tan? Baka? Wan lakay. Friend mo mat iti Facebook, saan ka di? Wan, ngam in-unfollow iti ba? Anya? Taapay nga in-unfollow. In-unfollow ata, nagalas mo ngamin, nagiti ipubos na iti Facebook. Pasig ka pa masagid iti tao, itaglawlaw na. Anya? Ika umay. So, dyan nakita ti bagbaga mga video nga impos na. Kita Nanyaga po man. Saan nga interesado? No lumampas dito yung newsfeed ko, kit buyaag. Yung saan? Anyaga pa. Amapan ko isa-search tinagan na. Sika talaga lakay. Buyaam no lumabas tapno isuka pa'y amainayon avyos na muta. Anya lakit din. Hi guys! Adak dito CR, Miss Isbuak. Iminumak namin iti buko juice. Iso nga isbuak matin nga isbu. Hays! Hoy, Korea! Nangagkuti bagbagam Di mo kunay na ta video kit ikunting mo. Nay! Isbaw. Iso nga rin nga in video taday content ko. Abay nga men. Anyat parikot mo Anton. Anya! Anya nga iti amok. No iti da iti nga video. Kat ag-viral. Anya laki din. Anya? Ay na, pangasim Korea. Ado ti mabalim mo nga i-content yung data. Anya kamutin. Ultimo pa nagis mo, may content mo. Nawan parikot iti da ita Anton. No agsweldo akto mo iti Facebook. Sikat yad adda makinabang. Isuasaan ka man na sumanaw. Ay na, nasaysaya at sapay nga agsala-sala kalatan dita. Wino agkanta ka, oray silang. Ngamtikas ta nga umisbo ka, ikonti mo pa Nagalas ko naktumay. Sumanao. Pumanaw ka man dito. Manakibiyang nga. Hays! Agtalaw! Nay! Nanyising aro data ka mo, kakababa ay! Anyaman ti ni Korea. Kastamatan. Hay! Diyak mo. Diyak ma-describe nun niya. Ha? Agbibisin agraraman ngagbalin na vlogger. Uyaw-uyawin na dagiti content ko a drama. Awan ka no ti kaas-as ka na. Nagboring ka no dagiti content ko. Ngam ita, nakarkarumat ngarod dagiti ipupos na a content na. Anyamatan. Ultimo panagisbo. Kan panagbawas na content na matan. Binagbagaan ka no nila kay na. Ngam talaga anatangkan ti ulo ni Guria. Ay, una yan. No siyak ta kinasawa ken ko ana, ay na. Kasta una babayin kon. No way. Dak pulos inarapa pa makasawa iti kas ken ko ana. Iyus. Ay, anya lakit din ni Guria. Nagaduma ngamin ti mabalin na nga i-content. Agsala ken agkanta. Ngam no apay ati panagisbu na mutten ti mapanevid video. Inton kuan, ultimo pa naging imas na kanila kay na iterapi. May content na pa yan. Ay, ag-billion views lagit din ni Gurian din oras, salbag. Saan an nasaya at apagwadan ti kakas na content, mare? Panunutin na kumamot ati pan nakaibabain ti anak da no kasta. Ay, ipos na ti panagisbo na. Sana kabilan iti caption good vibes only. Anya nga tati good vibes ijay. Nonsense. Ewan ko na lang. Apay day jay aguria? Kaslasan mo ngang pampanunaw. Saan akasla na? Talaga anapukaw na tilimbong ti panunot na. Anya?
Ay, ini Davao. In-vlog na ti panagisbuna. Sa ita, in-vlog na mutan ti panagdigdigos na. Ano na. Kunaklakit din sa inyo na buya. Nabuyak ta friend ko may iti Facebook. Kunak nga ron, na-i-vlog nan ti panagisbo kan panagdigos na. Amangan no ti sumaron no, nga i-vlog na ket ti panagim-imas da iti rabi ikinila kain na. Ay na, nakababain laki din. Naimbag kumama no isuan na pintas. Idi in-vlog na ti panagdigos na. Ay na, makitkita dagiti agkakangisit asingait. Kas kada kili-kili akabubuok. Ay na, anya laki din. Supay, mawanan. Talaga na pukaw ang tilimbong ti panunot na. Ayat na lang nga makasweldo iti dollars iti Facebook. Ano matiwagas? Saan kumabot akas jay at mapan na ikon content? Nakababay na permay kunakmanain. Ay, wan ana. Pududay ta. Mapan na uyawan ti content ni Marta. Buring ka na dagiti drama nga ikon content na. Ngam para kanyak maaka may mayat day jay. Adapay mapinot ka adal. Ngam ti content na ngay apanagisbaw kan panagdigaws. Ay, anya laki din. Indon kwan, saan ngagbayag, ma-issue ti account na. Gaputi kas diyang aramid na. Ay, sayang no kwa. Hi guys! Adak, ita dito si Army. Agdigusak. Salamat iti pa nagbuybuyayo iti vlog ko Hoy, Korea, kanya man ang dayta. Talaga, amang ibabainin to. Anya? No saan mo pailangan sardangan dayta nga rami mo, wag sila talangay, no? Mangibabayin ka kulak manayin. Anya ti parikot mo Anton. Apo, nagado ka nga ibagbagam. Lumanabid nga. Di ka latang agulimak. Buyaam ka dilata nagiti vlogs ko. Agreak ka kan ishare mo mo tanari. Wa! Talaga, asam mo nga mo ti mapagbakaan. Alam no dayta tikat mo nga ramiday, ti pakaibabayin ng ti pamilyam. Nasaysaya at langan, wag sila ta. Salbag kiday. Anya? Uyawam na kiti content ni Marta drama. Ngam may met pa'y kida buyain. Nagiti vlogs na. Ngam kada kita nansin sa mapan mo ipupaus. Anton! Ala mamin na kiti kawis mau. Agawid ka langan ni tayan tinam. Ijay kan nga ag-content aging kat kay kaya mau. Yorag pugi-pugi ka no am. Siyak ti mapapay ni ti kasta nga ramin mau, Korea. Nyalaki din. Nakalasti. Nay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Nya ko lang paray. Mapantayo agre. Sintom malan. Huwag ko maparay. Baka umay ka. Ay kawan na. Kapag na sa akin kayo. Abangan kit di mat nagungat ni bakit mo. Sige kaya di mo paray. Amumlat tamo. Di bagay kutistay ko no mapanag iti pag-inuman. Amuklat at limitasyon ko paray Alang arot man, mapantayin tan malam. At na discovery akabarbaro abar apapantayaw. Nay. At naman ang kabarbara na discovery maban. Ano na discovery atyan. Si kakit di mat paray. Abangan no damakangag. Narikadag. Punutin baga. Huwag paray. At na amok at chichijay. Jen tinagan na. Ubing pa, ikan napintas. Ay na. Sika talaga paray. Dahil tan sa amin, hindi sa kimaw. Asaan na may ka. Kanya lagi din. Mahilit. Tichicks to. Ilo ba kay? Hello Anton. Aping umuawag ka. Ima, baga tay. Baga ala ko making ka. Marabyan ang agawi din tong malag. Ha? Kaapay. Papanan nyo mananaya. Inawis na kami. Ni kumpare ka mapang kami lag siya. Basilang bakay. Kung mabig kami lag, may. Anya? Dahil talaang inyawag mo? Hindi ka kadago. Bakay. Nagpakara lang arunan. Mala. Saan una itiara? Salbag ka. Bumbakay, promise. Agawi na ka na tinukunak tumay. Masahok to pa lang ti parbangaw. Ni kalkali ka humam. Apay, nagpakara ka pa lang ni bakit mo paray.
Ay, kagawin na paray. Nagpakada akong tanuan muna. Kaya saan na ko urahin itong rabi? May bagman pare, saan nga gungat ni bagat mo, nukas na nagpakada ka, siyat ti papanam. Saan mo paray? Basta mo ti limitasyon ko ako na. Kaya kangunahan na. No inom lain. Awan na yun. Naka-check. Kaskadaan niya dita. Sa bagay magkadiya. Kasi nga ngay paray. Nagpakada ka ma. Kaya pa ka mo nga Oo, makapakada ba? Uray awan. Nya. Sigurado kami ano ibagak ang mapantayo uminom. Ay, nagado ang ngaw-ngaw ti mga ikaw. Sika talaga paray. Ang mga namong amin ni baka buti style mo. No sika ti mapapaditi inuman. Inayo mo mga ti babae. Inayo mo pa dagiti bakla. Uray kay. Ay, nayon naman tan apare. Iso mo lang. Kasta di baka babae. Saan ka na mas daw? Hi Jen, kumusta? Hello, Manong Borsyon. Naimbag na nakaumay kayo. Kalkalpas lang si trabaho mi. Isa, kaumumay bilang. Medyo naladaw kami, at least, imay kami lata. Wan Ungayang, iso ni Anton, barkada. hello, Manong. Naimbag na oras mo. Kasta magking ka, ading balasan. Ayun gayam. Adaman sa lutsudat kan ka. Pudno ka din nga awan pa'y asawa ni Manong Borsyon. Ha? Naku na nangamin kanya. Single ka no. Anya? Ay, iso ti salud-suda maaday. Saan na siya? Sige, di mo pare. Di kasi nung batang di sa ludsod ni Jen itay ka. Ha? Anya, ti kaya mo nga isumba. Imbagam ko mga awan asawa ka. Ha? Imbagam ko mabaruak pa eh. Ang lalaki din. Anya? Sige talaga, pare. Tamo lang maalam tirik na ti balasan. Ako sa nada. Nasagam ba nga agulbog ka? Ay, yung lalaki din yan. Sa mga akasta, kaslasan, tapat ng kumpare nga. Sa nabalay. Tasang ko sinumbatan. Ano sinumbatan? Ti sa ludsod na. Kaya naibagag nga dasawa, may ligado kan. Ang mga nadadalayan, agurayan na. Sika talaga. Ala, agawin ka kitin. Sigurado nga urayin ti asawang. Agawin ka kuntag. Nagkaparay. Ayaw pa rin. Agad-anada ka talaga para kang Jen at chicks ko. Ha? Bagmanta nakariing ka pailaang si Kabursyo. Ay, si Kakit di mo't bakit? Unaklakit din no ilaylayon mo. Alas 3 an itimalam nga kaririing mo pailaan. Di ka katagyaman, ta nakariingak pa. Ay, Diyos mayo marima. Anya ngay kumati pagyamanak man. Namnamaang maagyaman na, tanakariing kaya sawak amambartal. Uray awan borsyo. Anya, Itatana usawan kan. Anya pa'y laag yan aramidom nga. Inka man agsapulan na, iti pakino ma'am. anya magsapol iti pakiinuman ngay bagpagaman. Nung kayat ko ti uminumaklat ta, damat kwarta. Anya lakit din. Anya? Labit lang tinakagdigos. Ito marandama. Inakman uminuman, nung kay tati ko na. Anya lakit din, ludeng. Nasaya ata nagranata matlaang kumare. Tapay kumare. Ada ka di bagang? Adala kahit kuman nga ibagakan ka. Tapno mabagbagaman mo ti asawam. Anya ti kayat mo asawan? Ibagak dahil kan ka. Tapno mabagbagam. Saan ko nga ibaga? Tapno aga pa kayo Amangan kitimat no siyak namin ti apaan yung guraam. Si kakit di mat kumare. Anya aga po nga apaan ka. No lakit di tapagsaya atan, day tapanang ibagang. Mariluling. Bagbagam nila kay mo. Tani, tunggal mapanda uminom itibat. Kanayon na kanong nga ibagang awan asawa na. Single ka no. Anya? Day tati pudno kumare. Naibaga day ta nila kay po. Kat na kunana kanya. Nga ibagak panukan ka. Tapno mabagbagam mo't laang. Ti awanan bain a lalaki. Kastagayam Kanayon ka no mare. Saan lang anila kay ko tinakaibagay tiray ta. Uran ni pare ganda ba't naibaga na mo't laang. Anya? Tunggal mapan itibar. No ada chicks. Agbalbalin mo ta na single. No oras siya asawa. Anya lakit din. Apa?
Imbagman, tanalagip mo pa'y tinagawid, si Kabursyo. Papanak ko man sa anak nga gawin nga, Ludin. Ludin? Talaga. Ha! Nagkapuam! Ijay manan paboritong abar apagin inuman, napan mo manan imbagbaga single ka, nga awan asawam, kasta ka de? Ha? Awanan ka itibain! Salbag ka! Nagsakit mo ito, dakulap mo. Gusto ko mamatay ka. Feeling single, awanan ba eh? Ngam iti putot mo, di ka pa ida may gatangan iti agas da, taipan mo mat amin ijabar apagin inuman, ti kwarta mat gadam. Anya? Tagayam ah. Ala, sige. Itultuloy mo lang day tangaramid mo, Borsyo. Ti ag feeling single ijay inuman. Paliman. Aywan gayam, inton bigatan ti kasangan ni Uncle Peter lakay. Huwag nga, paiso niya. Kagkasanungan. Nas ka na mapantayo ah. Sigurado manon nga may kanda may bagbaga na dayjay no saan tayo amapan. Eh kung mapantay yung araw, bakit? Ipasyarta mo lang, dagito ben, tanay. Iti kinabayag na ijabraw. Nabayag asaan na nakikita, dagiti anak ta. Wad, iso amang sapa tayo amapan inton bigat. Huwag nga yan. Awisin mo ni kumalim aluday, noong papananang. Ha? Pag nung makapasyar mo, saan ka nga dalang ijabalay, damay sisters lang, nila kayo na. Aywan nga agpaisoan niya. Wan man, awisap man yung marilo din. Nagadon sa matantin na inom ko ah. Kumare, nasobraham sa amot ng tinainom mo. Agawid tayo pa inton madamdama. Oh, agawit nila ta. Ay, anak-anakan. Papayasaan mo nga inyam amukanyak dahil ko'y kumareng. Ha? Aywan gayam anya. Iso ni Luding Uncle. Kumare. Hello, manong anatan. Honestly, you're so handsome. Apaw, naka-Ingles pa yan ko naman, Georgia. Nagragsak kami tayo nakasarsarita. Ada ka di asawa mo? Nabalo ako. Manong anataan. Anya? Wan, manong. Day tatipod no. Mano, matin atawon din na palabas, manipod na balo ak. Natayon ti asawak, manong. Natayon, kunaktumat. Apaw, mayat manglubing. Nagawid ka anabartag. Kisti sa ba? Kat, anya ko man nabarte ka anagawid. O kisti sa bamat. Anya? Apay, si kalang ayat mo na ti akbartag. Oho, adula amin nga among borosyo. Anya? Bitin kit niya tinainom ko yung birthday yan, anapanan may kada kumari ana. Nagsapay gumatang iti arak ah. Ay, atang nakamalunay. Inkalat na maturugan. Saan? Nagsubliak sa lahat ni Jane na pananbiita. Adamin nam amok agwapo alakay ka. Peter ka matinagan na. Tiyawanan bain. Oray lumakay. Saan amay libak? Ti kinataan na siya. Gwapo ko na tumal. Nabartag ka lang nun Yung kay turog na ita, pangasing. Ngay, itay kaya pangawit na manisang ka pa kay. Madlaw alaklap damtag ka naman. Dahil man ngamin ako mari. Papa niya kumaray. Idi na barta. Ni, ibagbaga na mo tingawan ka no asawa na. Tinagalas pa'y. Naku na, naabalo ka na. Ha? Anya? Wan lakay. Naibaga na kit di akin ni Uncle Peter. Ay unay, nadyalo din. Nung nilakay natin mapanitibar, ibagbaga na ka nagitichik na. Single ka lang. Nung ibaga na mo, ibaga na maabalaw. Ay, lagi din. Makapakatawa na nga gasawa. Ay, pa'y matanga wag to. Mani pare po siya. Alaman nakita man nga raw no niya mo ti reaksyon na.
Anya lakit din, dagijay nga agasawa. Sumungsungan na pala, ang ilalayat mo mutan tiyang katawa pa rin. Ikatawa kayo din, nakastaw. Anya, Mga minibagay mo paray. papanilo din pa rin. Hindi na minsan ngayon nawis ni bagay kung ni bagay mo iti birthday ni Uncle Mipitan. Ay naparatak siya. Ngayon, kastaon na, partek na hindi nakaawit kayo. Imatingay na ramin na iyan. Ibagbaga na mo nga, awang kano asawa na. Balo ka na, paray. Anya, imbaga na na ita. Kaway, hindi nagamamura ka ng galpitan. Ibagbaga na, balo ka na. Nabayag ka nun, ang natay asawa na. Iso ang mabaling ka naman ng paaray. Agasang maparay. Yawanan na pa inalubing. Paiman, Ah. nag-aawit at paibit pa rin. Rugyan niyo, diyan, palitan na. Ne, nagawid ka? Tapno umay mula ang saludsudan, lupod no ti imbaga ti kumparim kan ka, Borsyo? Ketway, apay, anya aga po mapan may bagbaga ijayan ti Paskan, awan asawam, ken balo ka. Awaran ka ti babae na babae ka. Tamakaungat ka? Apay, no si ka ti mapmapan itibar, kat ibagbagam kadag iti chicks mo a single ka nga awan asawam, adda ka dinangag mo kanya, ha? Anya, Tal na ka man, Borsyo, no di mo kaya't apatayabot day tamuging mo? Awan bibiyang mo, no ibaga abalo akon. Tadi ka magpakibibiyangan, idi mapan mo imbagbaga a single ka. Nga awan asawam. Ay, nagganasan. bakit? Ay, saan nakabakit-bakitan? Kuna, tapatayabag day tabanga-bangam. Ah. Ay, makaungot ka matlagayam, no siya timang ibaga abalo akon. Ngan no si kamat timang ibaga a single ka, ayos laan. Quit stand, Borsyo. Ay, niya lakit din. Anya laki din! Apa yun, Cesar? Kakaysuna lang at akuri tayo day tangam imbarsak mo kit din. Kasano ajak makapungtot? Sumangpita ka na bambanog manipo di uma, kastoy kit din ti masangputan. Awan nalutungin na po'y, marsida, agraman kapay. Kat, umanayon day ta pagpupungtutam, Cesar. Nakasta pa lang ti sungbat mo kanyak, Juliet. Si kaman mo tinabambano ka nagtrabaho, no di ka makapungtot, no kastoy ti masangputan. Sige, padasam nga ipalakam day ta kanyak ta para makita. Anya, Saan ka din nga ingkarim idi kanyak, ano asawaan nak, agbiaga akasladon niya iti denam. Iso adi kan agrikla-reklamo ita. anya, Kay sumat! ha? Awan pa'y serserbi ti biyag no kastoy lang. Iso na ito tirumbang iti na ito atasa, taawan matlat may karga. Huston, Cesar! Nabuong amin nga imbarsak mo atasa! Awanan tinabati! Nanang! Nay, apayan, balasang ko. Nanang, ni Cesar, nagkibori dya balahi. Anya? Ta? Anya madan ti diyo nagkinawatan? Nanang, nakupitan dya takurimi nga imbarsak na. Sapayag may sa daya takurimi. Titasami, imbarsa-barsak na kit na buong amin. Awanan tinabati ang kagawaan mi, nanang. Hay, jak amo kada kayo nga agasawa. Apay, anya nga min ayat tipuon kan rugi dayta. Kaputan na busy na si Mang Pet. Kas jay matanti naramid na. Anak ko, ang mga ano di ka man ngamin nagluto, iso anak kapungto ti asawam. Saan, nanang? Katno kinunana nga agbiagak akasla prinsesa inton makiasawa akin kwa na. Diyak kaya ti agluto, nanang. Di ka tagat bawang akton. Ay, no way. Sana may bagay kanyak day tatrabaho. Bidot nga benday ta ka panunutam, Juliet. No si kati mabatbati iti balayo, rumbang asi kati mang trabaho kadagita. Tapno inton makasangpot ti asawam, adda ti nakasagana kanan na. Agkapi ka manang. Naimbag man, tapin master ka.
Kasano, kat nalipatam siguro, ti agawid iji balay tayo, Cesar. Maya ka rin di agdan ti balay dananang di ka pa'y pimasyar. Huwag ngagpay sumanang. Da kayo talaga. Ngamne, apay-apay per kapunto na itaos usaran nyo. Nangipanan nyo karagati baso yo, inlako yon? Saan manang? Kat ayan na nga raw din ngay. Awanan tinabati. Gapu iti pungtot ko iti asawak. Imbarbarsak ko kat nabuong mata namin. Anya? Huwag manang. Kat diya akong naggatgatang Paper kaplangan tapno inton malpas sa mausar. May budlang latan. Tani, sa dutmat ni Juliet ngagtrabaho ito nagtibalay. Ay, unay mo tanti kasta nga aramid nyo. Saan kayo pa'y lagay man nagbalbaliw? Ne, ultimo day tatakuriyo, nakupit. Di mo ibaga pinatayab mo amin day ta, Cesar. Eh, kababay nga klonen manang isotipod nyo. Anya? Da kayo matgaan ti maranak ti waiting shed, nana. Ay, si kamot gayang balasan ko. Agur-urayak man itilugan. Mapan ko man pa siya rin da Juliet kan Cesar ibalay da. Ay, wan anana. Kagap-gapok ijay ngam ay na. Maistresak matan ang nagapo ijay. Ha? Kasano nga men kat sanda pa'y lagay man nagbalbaliw. Pasaray tumayab amin ang kagawaan da. Basta adala basit asanda pag kinaawatan. Ay, dayta nga raw, di parikot ka dagita nga agasawa. Idi namin siyan, nagawid ni Juliet nga agsangsangit. Di na magkuno apay, kasjay manan, nagapadak at imbarsak ni Cesar ti takure kan baso da. Ay, dayta nga raw ti jakat nga ugali ti kabsat ko. Dayta lagi barbarsak iti anyala dita ti amuna no makapungtot. Ay, adamot ka mali ti anak ko. Di na amaw ti tumulong. Dayta ti pagpungpungtutan ti asawa na. Ay na, jak amaw no manupay pa magbaga kadakwada, sakbay nga makapagpanunot da. Dinamagan ti aramid mo, Cesar. Aramid ko lang aya. Aramid ta adwa ko nam Juliet. Anya? Kat isumat, no saan ka kumangamin asado sa anak mo't nga gungungay? Di ko namkit day, di mo amo atong palan ti karim. Anya? Kati sumat, saan ka di nga ing karim kanyak? Ano asawaan nak? Nasaya at to ti panagbiag ko iti denam? Kat naimpay ko na itakin ka. Anya pati pirukam. Anya tinasaya at iti biag ko ita, Cesar. Kat no nasaya at lat ti panagbiag mo, gaputa di ka bisbisinan. Kanam lat ta amin na kayat mo. Agsida ka iti naimas, kat adu pa iti kankanam nga ura deta mangan lang ti ammum nga ramidan. Kat, ising-singir mo itantikan kanak, ha, Cesar? Ala, saan ka madanagan? Tainton bumaknangak, bayadak amin agastos mo kanyak. Ay, jak amukan ka Juliet. Jakon mau awatan deta nga ugalim. Apay, awang ka diti plano yung aganak, Cesar. Ay, Ay, apay ngagsinay ka ngay. kayat ko no saan kami amadaan iti anak Ronald. Saan kami mat lang aging kinaawatan iti asawak. Sa bagay, nakayumot din na kanayon ti isyo dito ili tayo. Huwag nga ron. Kababain, anya lakit din aya. Da kayo, ti ayan na dayta pare. Liklikan nyo nga ramiden dagiti banag apakaibabayan ninyo. Ay, narigat nga ron daliklikan pare. Jak malapdan tiyagpungtot no sumang petak kat awan naluto amakan. Sa bagay, ore asino mo ita. Makapungtot no kasta pare. Huwag pare, iso adinakmat ko mababalaw. Ure na pintas gayam ti asawa no sadot. Useless mo't lang. Anya lakit din aya.
mapanagitulod ka dagiti natengken prutas iti balay da manang Juliet. Ay, unay kamatan nga ubeng. Di ka maibaon. Sapay, banbantayak jay baboy ka. Kasla nga min dandane nga ganak. Siya akong tagbantay na nang. Yak kaya ti mapanijay. Alakit din, itulod maon. Agmotor ka mapan. Yak kaya ti mapanijay na nang. Ang mga no maranak manan nga agap apad kat may ramanak pay. Apay, inramraman da kamot. Aya, iti apada. Katuwan na nang. Agap apad ay di namin sa nang ituludak manan iti prutas. Kan nga ni matamaan nga ro iti moging ko iti barsak ni bayaw akaldiraw. Aniya. Una nang. Iso na awan ti oras siya amang itulod ka kita. Bay anyo nga ro rin. May raman kailang no agap apad Sika talaga anak ko. Mala, bay amaon. Siya ko, ti mangitulod. Basta bantayam, dagiti baboy ko. Una nang. Agyaman nakadagito aprutas ken nateng nanang. Di yu inyawag, tauray siya kumatim may nangala. Ay, di nakakayat nga awagan ti kabsat mo, takasanaw. Kasla makatawon pa iti palabsan sa kasumungbat iti awag. Nalabas kayo umat, nanang. Kat isumot ngamin anak ko, no apay ngamin amabayag ka asumungbat iti awag. Basta, nanang. Kan maysa, amangan ka no, numatuluyan amatamaan ti muging na iti patay-tayaban nyo ang kaldero. Ha? Naranaan na kanukat, nga agap apa kayo nga agasawa. Kat tumaytayab mo't kanon, dagiti kaldero yaw. Kadjay manugang yo, nanang. Ay, agbalbaliw kayo kit din. Tauray siyak nga inam, maumuma ako, niti dayta nga aramid yaw. Nagbanglo na ti barako akapiyo. Ang kaslaawan mo't ganas kong agkape. Ika po ka rin tawan gatas na manang. Pasensya ka na. Talaga ngamin nasaan kami nga gatang iti gatas. Saan ading ko? Ang paper cup mo't ngamin dito inyawat mo. Apay, awan aya baso yo? Wano, sadot kayong aginaw. Saan manang? Ang nakulpi mo't ngamin nagiti baso mi. Nagiti breakable, awanan nagbate. Ay, kasanomat ngamin, pinagbalin mo nga eroplano dagiti kagawaan nyo. Tumayab mo't amin. Basta manang. Saan mo't ngamin namaliklikan? Liklikan nyo ti agapa kunakmanan. Tapno maadan man mo ti ragsak dito'y balayo. Uwan manang. Ikagumaan may. Kahit matuloy ka diti panagsilibraryo iti kasangay ni bakit mo, paray. Uwan pare. Barang detan ti pagpatinggaan ti panagap-apa yaw. Uwan nga rod pare. Tani, kasla awanan ganas ko iti relasyon mi nga agasawa. Takasanaw, kanayon kami matan nga agapa. Amangan nga min no awan ti kaaso-asukar mo nga asawa, pare. Iso akas dyan ti asawa. Anyang awan ka sa sukar ko. Saan ka aswait ti kat ko asawa, pare? Nalamyungak mo't nga asawa. Agam sadot nga main. Isa kanayon akmot nga agunget Kasapulan nyo siguro ti pamagbaga, pare. Tani, kasta kayo matay. Wino, ulitin nyo nga tati agkasar. Tapno, bilinan da kayo manan nagiti ninang kininong yaw. Una yan ti kastoy nga na Carmen. Syakmat nun ti mababain. Apay ka day balasang ko. Adugayam ti bisita ni Juliet. Kat ni, nagkurang dagiti paper plate a ginatang da. Aniya. Kat, ay nangay ti panganan dagiti raduma. Adda dyan man mano a plato da. Ngam amoyo ka din, ana. Iso ti sang kadilaw dagiti bisita. Anyamot dagiti a plato, nakupi-kupit. Kasla panganan ti aso kun kunada. Balay siguro ti sadot da iti kunada pay.
Ay na, nakababain nga agpayso dayta. Wan nga rod nana. Nakarkaro manan adya maysa. Naku nana, apatayaban kano ngamin ni Cesar ti kagawaan da tunggal agapa da. Kat amangan kano no pantikan bralaang ni Juliet ti di napatayaban. Aniya! Diyak mo't nag-enjoy iti kasangay ko. Apay ka di bakit? Na, bakit ko nam kanyak, Cesar? Wain, bakit? Ay na, saan ta ka din nga gap-apa, tanay. Datati sang ka din law nagiti karuba. Agrama nagiti bisita mi di kasangay mo. Huwag nga rod lakay. Pati plato taan na kumpit nakita da. Wan nga ron, kababain. Sana bali agatang tantumanan. Di mo nga min ibarbarsak Wan bakit? Basta agbalbaliw tan. Huwag lakay. Malang nga ron, rumara kon. Mapana ko ni Garden. Nagsapa ka mata na rumwar. Itang agsapa ti mayata pa nag-spray ka nagtimula ta. Isa ronom to di balon ha. Oray day tay agalas utsaw. O sige nga rod. Orayam tulat na tibalon mo. At to yung tibalon mo, Cesar. Isublim na tabalon, Juliet. Anya? Imbagam nga iyumay ko? Sa ita, ibagam manan nga isublik? Agungat ka pa'y? Si kalangarudan ti intuludan da iti kanan na. Taasino ti sana makaungat. Alas 10 ni daw. Kat anya nga oras sa pimanaw kay Jibalay. Alas 5. Iso akinunak nga alas 8 nga yagmo na tabalon. Oho, adula amin. Naaldawanak nga rod. Ipapilit mo nga raw dahit alas 8. Anya, di mo ka di pinanunot nga amangan numabisinan ti balunam. Isublim na ta. Awan serserbim nga asawa. Di isublik no iso ti kunam. Ibalang ko pa yan no iso ti kayat mo. Naka-arti ka man. Alan, ipanaw mo na tabalon. Tayos les mo't lang. Makay remedyo akiti kanag. Uray kan Juliet, di ka pa nakaisaang itinapaw. Anya turasan? Ay unay kan, Cesar. Itay ka pa'y laagsapa nga agungungat. Kitno kay bagbagam, idi parbangon asantan nga gap-apa. Ay, makauman tumot kami na tangaramidam. Ultimo agluto itinapoy, di mo maaramid. Apay, awan ka rin bagas. Day taman, may sasako. Apay, di mo makita. Adumot gayam ti bagas, ngam apay adi ka naglutaw. Nabambano ka nagtrabaho. Sa ita, awan madalunan ang nalutaw. Ay pasensya kan nag-enjoy ak nag-Facebook. Anya? Dahito ti may parbang iti dahito a cellphone. Ay, Cesar! Di mo ibarsak to cellphone ko Kanda iti abagas, isumot la di da ilutaw. Ay! Sige! Ipurwak mo amin dagita bagas, Cesar! Agrama dagita asukar ken asin! Aguma ka! Ibalang mo amin! Bala! Manang, umayak man makipangan. Ay katwan Cesar. Ngam, apay takas jay ti intex ni Juliet kanyak. Anya ka di manan ti intex da di apapay. Idi agsapa, nagungot ka kanumanan iji gardenyo. Kat impasublim ti intulod na abalon mo. Ha? Kat itay manan, agong ungot ka kanumanan asimmangpat. Kat tidakas na, imbarsak mo kano ti cellphone na, iso anadadaal. Kan imbalang mo dagiti bakasyo, iso nga awanan ti isaang na. Kasano adyak agunget, pimarbango na kidagsapa kat imbilin kon nga agibalon iti alas 8. Kamanyat orasan iti simbangpot iti garden. Alas 10. Nabisbisina na ka nagtrabaho, naladaw pa yan ang ibalon. Katawan mo tararamidon na iti balay.
Basol na mo't lagayam. Wan manang, kat itay manan, saan ang nakalutaw? Isa agapo iti asar ka, imbalang kun at ibagas may. Ang may na, mga anak man pa, sakbay nga ituloy ko tag-istorya, tanay. Mabisinak una yan. Ading ko, bidot mo matday ta. Imbes nga ibalang mo kumatibagasyo, binagaam ti asawam kat nagluto ka. Anya nga ita, nabisinan ka lang arudan. Ay na, ti asawam, ayabam to man tag sa sarita tayon to. Saanan ang nasaya at ti mapaspasamak iti nagbaetan nyo. Manang, Liklikan nyo ti agapa. Tamay sa dayta amang itunda iti pagbisinan nyo nga agasawa. Inyawag ni Helen ti inararamid yo nga agasawa. Nanang, makantayo pa'y man, sakbay kayong agsermon. Ay unay matdaytan nga aramid mo, Juliet. Kasla kayo laubeng. Kitaan nyo man dayta. Gapo iti bisin yaw. Nagsiawid kayo nga agasawa. Basol ni Cesar apay nga min nga imbulang nati bagas me. Bidot nyo matdayta adwa anak ko. Di ka nga min agsadot-sadot tapno saan nga agungot ti asawam. Ni Mat Cesar, dayta la agi barbarsak iti anyala dita ti amuna. Ultimo bagas, ibalang na. Day tangarod nanang. Mala, bayam anak ko. Inton bigat. Agurnong tayaw. Pagsasaritaan tayo ti mapaspasamak kada kayo. Parang maurnos ti nagbatan nyo. Tamade ti agasawa akanayon nga agapa. Awan ti nasaya at nga ibunga na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.